Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Semlin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Puthot birta arjupon sinang. Harbasa rong isi arat thurpak pen methang rong kachehela tovar kachesemar pon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency kaparlo Harbasa arong edon inut chelangsi methang tovar kasemar pon. Pinpur me non ruling sorkar atum kehangkong development pu alamthe Harbasa arong arat atum thekdun longlelang. Lasonsi rong rup kachingthurji pulote aphrangsi ke melang tovar abangke mesen nangji. Harbasa arong an pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun atengke nelitum aphan abatai abatai lo sorkar atum bangso tovar aphan nangkachechak bonsitame pini arni an tame thangnat asai kedeng pon ta theklongle puta nangthandun. Lasi pini nelitum non chokhi chodam mate kamjam apor ahut sitame rong isi thurpak edon inut chelangsi methang kacheleng kamesenji aphan tovar semar pon nangkoklo puta alanglitum pen nangchethandun rinti. Lapen manpeng kedo kethe keding atum jasemet pen dak local EM D Uphing Maslai aphan sitame tovar abang nangrapvek tha pusi alanglitum pen choningri pon pado. Amri pen Longsing Bongrup report, The Leading Site News. Kardom, nelimen Rupsing Rongpi, nelitum ladak Harbasa Kro arong along pini arni tovar mate lapu rong kachehela ta tovar nelitum kasiksak ajoine non mena si adonphu hisap pen nelitum chingrum chingrum si nelitum arlong kethoklo lapen lahai atovar sorkar atum ta nelitum aphan nanglangledet ajoine nelitum non lapu-an kesung kepho nanglo, nelitum kardik ahormu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asapso tame nelitum hem an kepali aphan nelitum keduk det ajoine kebor-i nangkoklo non nelitum lasi. Sorkar atum aphan choningri alamthe ke nelitum lapulo. Nelitum aphan ta asapso vet pusitame la tovar abangke nelitum aphan nanglangpi nangji apotlo. Lasi ante kedamtang. Nangkechak ke dolo. Hala sorkar mane la kini la election aphrang phrang vanglote campaign vang ahut ta nelitum aphan nangpu kangji. Lason non election det nangpehai det lote lason lason tovar nangpipo puji. Sitame nelitum non anta thang nangkerap bilang nelitum la tovar son son apharman ke. Te labangso tovar. Nelitum ke la non sonlo jo lapu methang tovar cheselampo ahut pen ke lapu kangdoi kangdoi lo inghan kengkhu don don ta nelitum ke pon aretlo, lapu masi chithur chithur pon aretlo. Lo. Laso tovar ke ini ke ladak pen hadak nelitum an ke kilometer rong arlo an ke kilometer 2 suse chot do, kilometer 3 an do. Ante keso ke-un-e hai koson sonsi kachepon nanglitum? Keso ke-un-e ta la non lapulo nelitum ke chirung chirung lo lapu ekdom gari pen sitame nelitum kedoi lo kangdoi ponlo lapusi pon aretlo. Un-e te nelitum aling lang pen sitame nelitum chepon nangkoklo. Choklo ba. Men ke Dorsing Kro, Amri homosti along nelitum arong Harbasa Kro arong. Mantuni pen ta la tovar arong abang ke government pen ke nanglang kelang emethang si chimodai ko ningkreng lo tangke. Ining ke barla kesung ong amat rat chingrumpet si poisa kachirung lapen rat thurpak si non tovar kabonailo. Lapen nelitum Amri local MAC ta tovar heno pu angton nangchiniyatlo. Ake hai D Uphing Maslai ta. Setame nangchini setame pang-ikrang mate anta alam lu mesa thakin lang la. Tangte, election apor ahut ke dodo ladak kilometer 1 anke PMI road ta do pu. Setame alam ni kangchot. Kilometer 1 anke nangrapji. Lake poka si nangrapji pu. Setame alam ni chot lapen election det pen ke nangke ahasi hotel thek IEM kan ta. Pen government ta nanglang pu. Tangte laso aputhak nanglitum ahin pen kopisi choningriji la rat aphan, sorkar aphan? Choningri, nelitum kachoningri abang ke, nelitum Harbasa Kro arong tovar kedam kevang siksak pi lapen duk pi lapot kachoningri abang ke, Prapjin pen. Prapjin pen alangli birhing maslai ta nanglang asonte nelitum Harbasa arong arat ta ning sampai. Alangphan ta choningri. Chalo. Puthot adunthu abirta arjupon sinang. Manja Press Club kechariji aphan arpu kimi chelarpon tanglo. Indrajit Teron si Manja Press Club along non akimi meiphu arpu longpon tanglo. Vosik niphai 25 arni Manja Press Club meiphu anghoi ningkan kethom apharman kilik kachepate Manja Cattle Farm IB alongsi pemanponlo. Bangso kilik kepadopon along kadokave pen bangphli abangphu atum meiphu anghoi along chepatelo. Kachepate atum amen lake Mongol Sing Ingti pen pak pho vote longlo. Juneson Rongpi pen pak phli avote longlo. Kiron Hanse pen pak thom avote longlo. Lapen Indrajit Teron pen pak throk avote longsi epak avote pen hailo. Sonsi kongchunbang anghoi abangke chepate jokphot pen Robinson Kro si ningkan kethom apharman doponpo. Bangso kilik kachepate along District Press Club of Karbi Anglong pen Working President Danielson Bey, kongchunbang Dibojyoti Bora, rap kongchunbang Vivian Longki Rongpi, alanglitum pensi kilik kachepate ahut kelang chari pedoponlo. Lapen Digital Media Union of Karbi Anglong meiphu Prasanta Ronghang, kongchunbang Rangsingna Tisso atum ta labangso kilik kachepate along chetongdunsi kilik kachepate along ardi pidun. The Leading Site News pen kepaklangpon abirta lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.